Европехь вехаш ву Деналбек. Цо а лайна и тайпа тӀеӀаткъам Кремлан муьтӀахь болчу нохчашна кара. Иштта дагалоьцу цо шеца а, шен берашца а лелийнарг. Сан кӀант тӀехула кхоъ а, оцу тӀам тӀехь лелла, оцу кешнаш тӀом беш, кхоъ велла. Аллах лачкъийна цара дӀа а вигна, хӀинца карош вац иза. ХӀинца делла волу са дола делла и дӀавигна. ТӀаккха цаьрга и 40 а велахь, и 40 ас дӀа а вахур тера вара, цара цхьа а вийна нохчий вац, цхьа а вийна маьрша стаг вац, лийнехь ас царна могуьйтур дацара, со царна къинтӀера а вер вацара. А герз санна чу баьхкина болчу дуьхьал, тӀом беш болчу, шайн ка ма йолу, шайн болуш болчу гӀирс, шайга бан ма хӀума, тӀом беха шайн ма йолу ду йохьу 28 марта 9-й годехь, шайна юккъехь дийна делкъехь тӀе йиттина аьтта охьавиллира цара кӀант, шен накъост санна. ТӀаккха со бовдийна дӀа а баьхкина, со цига тӀе а вигна, хӀара хьайн кӀант вевзий хьуна, бах соьга, аьтта охьавиллина ву иза. Вевза дерг. Дувца бу-кх хӀара, бах ас. ТӀаккха иза аьлча, тӀаккха ас бах, веза, веза Дала, гӀазот къобал дойла. ТӀаккха уллехь ву цхьа дуй хьуна, цара дуй хьуна, лорд олуш цхьа дуй хьуна бандит ю. ХӀинца а дуй хьуна, Рамзан уллехь Ӏаш ву иза. Оцо дахьа а даьхна, бетах хӀунда тоьхна суна, со аркъа ваьккхина, юха дуй хьуна, приклад тоьхна, кхин а тӀе дуй хьуна, со памятхьа вохий, оцара массара а тӀе йиттина, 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 еттан а йиттина. Сазам оцу дийнахь шиъ инфаркт хилла, лечиться цхьаъ тайпа гӀуллакх ца хилла, цхьа дера орцу а хилла, цхьа нах орцу а бевлла, цара Москва а хилла, цигахь операци а йина оцу дагана, и операци гина а ваьлла, лелаш ву-кх со, суо а йина. Цара аьтта охьа а вина.